Halo kan, balik lagi sama PC. Kali ini gue mau bikin video sesuatu yang unik. Gak unik sih, kayak maintenance PC doang. Kayaknya gue mau maintenance PC gue. Gue mau ganti thermal. Gue jelasin aja deh sambil kamera gue bawa. Biar gue kasih tahu. Oke. Kayaknya gue akan maintain PC gue yang udah sangat kotor ini. Ini adalah PC custom water cooling. Terus version ini. Look at this. Dan debu, banyak sekali debu. Gue mau ganti thermal di belakang prosesor ini. Gue mau ganti thermal prosesor, berarti gue harus buka semua. Dan gue mau kuras airnya, auto cooling. Dan gue mau ganti fan-fannya juga. Gue mau ganti fan-fan ini semua. Karena ini fan speednya udah lemah. Jadi gue harus ganti semua. Baru ada waktu sih, sebenarnya udah pengen dari lama mau maintenance PC nya, cuma gue yang baru ada waktu sekarang. Karena maintenance PC custom water cooling gini gak gampang dan gak cepet. Ini makan banyak waktu dan resiko, pastinya banyak resiko untuk membongkar custom water cooling ini. Lihat debunya, debunya. Oke, hal yang pertama harus gue lakuin adalah buang semua airnya, baru gue bisa copot ini semua. Tapi sebelum gue buang, untuk menghindari resikonya, gue mau tutup semua pakai plastik, biar kalau ada apa-apa amit-amit air langsung turun ke bawah. Ini adalah cara DIY, biasa singkat D, atau cara ngakalin bahasa bapaknya. Jadi karena air masih nyangkut di sini, jadi gue berinisiatif untuk buang dari sini aja, karena gue nyari pompa itu nggak ngisi ke sini, dia masih nahan di sini. Jadi radiator satu ini gue buka buahnya, jadi ntar air langsung jatuh ke sini. Mudah-mudahan aja. Dan coba gue nyari pompa ya, ternyata gak keluar dia ya. Saya nyalain pompa. Ya, keluar dikit-dikit. Ya, keluar semua. Ya, sekarang airnya ngumpul di sini, jadi gue sedot lagi dengan cara ini. Sabuk. Seperti gue bilang, untuk menghindari resiko, gue tutup pakai plastik untuk menghindari adanya sisaan air
yang masih genang. Jadi amit-amit kalau ada apa-apa. Satu, udah nggak ada air, belum filternya. Dan sedikit ganjelan, pasti air nanti keluar. Dan satu, oke, tuh kan airnya tuh. Ada tips, lo harus hati-hati kalau buka cooler dari AMD, karena biasanya dia prosesor nempel sama coolernya. Apapun coolernya pasti biasanya nempel dia. Nih harusnya nggak nempel ya. Oh nggak nempel. Biasa gue nempel kalau buka, mau Ryzen mau apa, biasa kalau buka nempel. Lihat sendiri, udah agak kering di sini. Di sini thermal udah kering, udah tipis banget, Jadi ya wajar lah suhunya tembus ke 85 derajat lah gua kalau lagi main game. Oke, pipanya udah gue bersihin, udah gue lepas beberapa, sini udah lihat semua pipanya. Itu pipanya. Nanti gue kuras dulu, gue bersihin lagi pipanya, karena bikin pipa baru lagi itu lama dan harga pipa juga nggak murah. Oke, nanti ini gue copot juga nanti. Nah ini berantakan patah sih, gue copot semua, gue bersihin debu. Oke, see ya. Oke, udah remove semua water coolingnya. Tinggal radiator sini nih nggak usah dilepas, sini juga nggak usah dilepas. Lihat ini coy, debunya coy, masya Allah. Seharian ini cara bersihin selangnya, selang. Oke, ini cara bersihin pipanya. Pertama ada benang dan kain bekas untuk membersihin pipanya ini. Kotor banget nih, semua pipa gue giniin. Tinggal masukkan benang, terus dia keluar di ujung satunya. Ntar dia ngikut, tinggal lo tarik benangnya. Hola, bersih. Tinggal lo siram air sebentar. Hola, seperti baru. Hey, that's pretty good. I don't see you glow like that, I must say that I'm proud. Thinking about the times when you would go into my house. Had to let you go like that, I'd say it for me up. You live in my head without a doubt. Yeah, always anxious, got your pictures on my necklace. Say I'm smart but never seen a day at campus. Gave me nothing, don't be sorry, we just reckless. Think about you every time I plan. Know you wasn't right for me, but that don't make it better. Say she need to love herself, I hate it, but I get her. Shame though, miss the way that your face glow. Said it's something you take slow. Why's your ex at your place though? Goofy love won't bail me out. They don't know my last name, so I can't deal with it.
Oke, untuk PC-nya jadi seperti ini. Ini finalnya. Untuk VGA-nya di sini gue pakai RX 470. Ini 4 GB, ada 2 Crossfire. Ini VGA merek Biostar. Ini VGA bekas ampasan mining, nggak kepake. Jadi gue pakai buat di PC gue aja. Dan untuk water coolingnya di sini airnya warna biru. Udah gue ganti semua, udah bersih. Terus ini airnya ini ukuran airnya ini seliter, ukuran isi airnya ini seliter satu PC. Ini hanya sampai segini aja, nggak sampai full. Mau beli satu lagi nanggung, jadi nggak usah, cukup segini kok. Fan lagi di sini gue ada Deepcool, ada 2 fannya. Ini yang seri paling tinggi Deepcool, jadi paling kencang, PWM salah. Terus untuk fan radiator dan fan lainnya di sini gue pakai dari merek Infinity. Nggak jual di pasaran kayaknya, gue juga dapat dari teman gue kok. Kasih LED di sini, LED strip. Ini warna biru tapi di kamera jadi warna ungu, entahlah kenapa. Ini ada pompa, ini pompanya seri Vario D5. Pompanya aja 1,5 juta men, padahal pompanya sama kayak aquarium. Beda deh. Aduh, truk. Dan PSU nya gue pakai RMX 750. Dan untuk prosesornya mungkin ada yang tanya, ini FX 8370. 8370. Terus ini motherboardnya MSI 970 gaming. Ini udah sekitar ukuran ini udah sekitar umur 3 tahun lebih lah, 3 tahun lebih. Dan untuk casingnya di sini gue pakai casing Thermaltake X71. Ini full tower casingnya. Dan yang satu lagi yang gue mut adalah panelnya. Ini panel windownya jadi full window, dan ini juga tadinya ketutup jadi kebuka. Jadi buka gini, tadi atasnya kayak gini, atasnya kayak gini aja besi terus window. Nah sekarang jadi full window. Tadi itu kayak gini pertamanya, bone casingnya lah kayak gini, terus gua mut jadi kayak gini, jadi jeng full window. See you next video, bye bye.